Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ulama'a surujud dunya wa masabihal akhirah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alimul ghaibi wasyahadah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibus syafa'ah. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad rahmatil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahid nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlad naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para guru-guru kita semuanya, terlebih khusus sahibul majlis, ayahanda kita bersama yang hari ini beliau berulang tahun menurut penanggalan hijriyah genap ulang tahun yang ke-60. Mudah-mudahan beliau selalu Allah sehatkan, Allah tambah kesehatan, keafiatan kepada beliau, serta Allah selalu memudahkan urusan beliau, dan Allah kabulkan apa-apa yang dihajatkan dan dicita-citakan beliau. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia guru kita Ayahanda Kiai Haji Ahmad Ridwan, sahibul majlis Raudatul Akhyar, dan semua guru-guru yang berhadir, ampun maaf ulun kada menyambatakan ngaran pian-pian berataan tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan bubuhan pian. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita berataan mendapatkan curahan rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, malam hari ini bisa kita berkumpulan di dalam ini majlis untuk bersama-sama mengambil keberkahan berkumpul dengan orang-orang mulia, berkumpul dengan para habaib, berkumpul dengan guru-guru kita. Karena Rasulullah sudah mengingatkan bahwa kelasnya para ulama, akrimul ulama'a fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Muliakanlah, kata Rasul, para ulama karena mereka adalah penerang di dunia dan akan menjadi penerang di akhirat pula. Kita berkumpulan dengan para habaib, dengan para ulama, maka ini satu keuntungan, satu nikmat yang Allah titipkan kepada kita, nikmat yang sangat-sangat patut untuk disyukuri. Salawat dan salam kita haturkan selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhirid duhuri wal ayyam. Hadirin sekalian yang berbahagia, sangat kada pantas ulun bepanggil di sini, karena di sini merupakan salah satu permata Al-Banjari yang Allah hadiahkan untuk Kalimantan Timur. Beliau sahibul majlis min dzurriyyati Kalampayan, min dzurriyyati Al-Banjari. Beliau keturunan salah satu anak cucunya Datuk Kalampayan, yang kita berataan mengetahui bahwa Datuk Kalampayan adalah orang yang sangat-sangat sukses dalam berdakwah dan dalam menyediakan bibit-bibit unggul untuk melanjutkan dakwah. Inilah kehebatan Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan lawas menuntut ilmu,
35 tahun di Mekah, 30 tahun di Mekah, 5 tahun di Madinah. Totalnya 35. Di antara guru beliau Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, yang masyhur Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Terkenal dalam sejarah antara Datu dengan Syekh Samman, tatuha Datu pada Syekh Samman. Syekh Samman lahir 1132, Datu Kalampayan lahir 1122. 10 tahun tatuha Datu pada paguruan. Tapi inilah ilmu. Ilmu itu kada mutlak melihat umurnya. Yang penting nang dipandang ilmunya. La tandur man qala walakin undur ma qala. Jangan ikam maitihi orang nang bepandir, tapi itihilah apa nang keluar dari pamandirannya. Ambil mana nang baik, ambil. Biar gurunya anom, amun ilmunya pas saja, ambil. Nah itulah contoh dari Datuk Kalampayan. Paguruan Sidin Syekh Samman tak anom pada Sidin, tapi beliau kada gengsi menuntut ilmu lawan orang anom. Itu contoh teladan dari Datuk. Selesai 35 tahun bulik Datuk ke Banua. Nah disinilah Datuk menyebarkan dakwah Islam, dan yang paling penting kita lihat karomatnya Datuk Kalampayan, meninggalkan anak-anak dan cucu-cucu yang alim lagi zahid. Alim plus zuhud. Inilah anak cucunya Datuk Kalampayan. Mereka menjadi seperti ini karena mendapatkan keberkahan dari datuknya. Yurzaqul aulad bi ta'atil ajdad. Diberikan anugerah kepada anak cucunya karena keberkahan datuknya bahari orang nang paasian lawan Allah. Nah kayak itulah kita. Mun kita hendak anak cucu kita baik, kita hendak anak cucu kita jadi orang yang sukses, kita berdahulu paasian lawan Allah Ta'ala. Kalau kita rancak membangkang lawan Tuhan, kita rancak kada paasian lawan Allah, ya asa-asa kada mungkin nah anak cucu seorang pacang baik. Asa kada mungkin. Nah, jadi amunnya hendak kita melihat anak cucu kita jadi orang baik, maka kita terlebih dahulu menjadi orang baik. Ibda binafsik. Mulailah dengan diri kita sendiri, engkau sendiri untuk menjadi baik. Insya Allah anak cucu kita jadi orang baik. Inilah Datuk Kalampayan. Nah, sehingga Datuk tatkala beliau hidup memiliki istri 11 orang. Bininya Datuk totalnya 11 orang. Ada Tuan Bajut, Biduri, Lipur, Markidah, Tuadai, Ratu Aminah, Tuan Palung, Gandar Manik, siapa lagi tuh yang duanya nggak ingat lagi, 9 ulun hafal. Masalahnya bini Sidin bang lain bini ulun, jangannya bini ulun hafal ya kayak itu toh. Datuk bisi 11 orang. Dari 11 orang bininya Datuk menghasilkan anak 30 orang. Dari 30 orang anak ketika Datuk masih hidup, Datuk bisi cucu sampai bisi buyut, totalnya 114 orang. Itu Datuknya masih hidup. 114 orang bisi cucu sampai buyut 114. Nah buyut nang menamui kepada Datuk, diantaranya ada 5 Pandawa yang Allah letakkan di Kalimantan. Syekh Al-Hajj Abu Talhah bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Muhammad Arsyad Al-Banjari yang ada di Timbau, Tinggarong. Ini bisi ading Tuan Haji Abu Hamid Ujung Pandaran. Siapa nomor 2, Haji Abu Hamid apa Haji Ahmad Balimau? Nomor 2. Ya pokoknya adingnya lah tengah bawah presiden nih. Haji Abu Hamid Ujung Pandaran yang ada di kota Sampit, di Sampit sana, Ujung Pandaran Sampit. Haji Ahmad ada di Balimau. Haji Muhammad Arsyad Lamak ada di Pagatan Tanah Bumbu. Haji Sa'duddin atau Muhammad Thayyib Datu Taniran yang ada di Kandangan.
5 Pandawa ini buyut-buyut Datuk sempat bertamuan dengan Datuk dan belajar langsung dengan Datuk Kalampayan. Terlebih khusus yang ada hubungan dengan majelis ini, dengan yang ada hubungan dengan sahibul majelis, buyutnya Datuk Syekh Muhammad Arsyad Lamak Pagatan. Datuk Muhammad Arsyad Lamak Pagatan bisi anak namanya Sofuro. Sofuro kawin dengan Datuk Muhammad Afif, melahirkan anak Tuan Guru Syekh Haji Abdurrahman Siddiq Datuk Sapat Tambilahan. Inilah datuknya daripada sahibul majlis. Kita bersyukur bisa berkumpulan lawan Sidin karena silsilahnya beliau nyambung kepada Datuk Sapat Tambilahan, terus ke atasnya nyambung kepada Datuk Kalampayan. Mudah-mudahan keberkahan ini kada diharamkan lawan kita. Selalu Allah curahkan kepada kita keberkahan beliau-beliau. Amin ya rabbal alamin. Tinggal kita memaraki Sidin. Ini orang-orang hebat, mutiara-mutiara Al-Banjari yang Allah letakkan di Kalimantan. Syukur benar biar. Terlebih khusus kepada Datuk Sapat Tambilahan, itu orang yang luar biasa. Orang yang berdakwah dari nol membuka lahan di daerah di Kampung Hidayat di Indragiri Hilir. Nol membuka lahan semak belukar. Nang bahari lahan itu padang tagah bertean. Ada deh istilah na rumah orang itu Sidin pemulaan bedia marakai gitu. Abis apa ngarannya tuh hutan-hutan itu habis dibarasihi Sidin hutan dibarasihi Sidin bahuma Sidin bakabun niur jar di sana. Sampai ada nama memadahkan kabun niurnya Datuk Sapat itu jumlahnya beribu-ribu bisi kabun niur. Makanya Datuk Sapat itu diangkat jadi mufti di kerajaan Indragiri Hilir. Beliau tidak mau menerima gaji. Datuk Sapat kada nerima gaji dari kerajaan. Kenapa? Penghasilan niur Sidin dia sudah berkecukupan, bahkan lebih dari cukup. Itulah beliau luar biasa. Sampai beliau membuka majelis itu luar biasa. Membuka majelis di sana, orang-orang nang kampung situ tuh jauh-jauh asalnya lawan Sidin. Tapi inilah namanya permata. Inilah namanya cahaya. Bila cahaya tuh ada, bari-bari terabangan menunti. Rama-rama terabangan menunti. Nya cahayanya ada, terabangan. Lampu ada di sasahinya. Inya menyesah rama-rama nang ari hendak tangujuh rejen dah. Nang hendak ngarti lah hendak tangujuh. Tangujuh tuh hendak hujan. Adalah konang tarabang bahalar bila guguran halarnya. Tuh bahasa sini kata. Laron, rama-rama udah kami gitu, rama-rama. Hah? Laron, laron. Wadah kami rama-rama orang nyambat. Yang itu bila lihat cahaya, dituntiinya. Kayak itulah Datuk Sapat. Orang-orang kadada di sekitaran situ. Beliau berdiam di situ, beparak orang. Bahkan ulun pernah membaca dalam managib beliau, lahan yang dibuka sini itu bahantu, padang tagah bang, bahantu. Orang dede waninya beparak ke situ bahari. Datuk Sapat wani membuka pian. Langsung dibuka sidin lahan. Hantu berjauh berdahulu. Neng ini hantu nang pintar ngarannya. Paham lawan orang alim. Itu kada hendak behual nyaman orang alim. Mun hantu nang hohongangan tuh ya hakon berdiam tak. Hakon tapahwal lawan orang alim hanyar bogah. Nah itu jinnya ungulan gitu. Amun jin pintar paham sorangan. Oh ini orang alim, orang sakti ini. Aku dah hendak behual, aku berjauh berdahulu. Nah itu pintar. Nah zaman Datuk Sapat itu jinnya berjauh berdahulu. Jurang wandinya pangpian mahancur lahannya itu. Kalau kau pindah dihantam hantu, ada apa aja Sidin. Dia rakai Sidin kan ada apa hantunya berjauh berdahulu. Nah gitu pian. Jadi orang-orang soleh, orang-orang yang mendapatkan sirrun Nabi SAW, tentunya sekelas jin, sekelas syaitan, pasti kadawani macam-macam lawan bubuhan Sidin. Nah itu tuh rame-rame akhirnya kampungnya berhentu bahari di situ. Kita ini tak dengar kisah hantu no papang, mau berpikir nak berjauh,
Aku aja mau kikiraan bahantu baik aku nambah jauh maraminya berdiaman situ. Nah kalah ngarannya lawan hantu. Rajan sampai kalah lawan hantu. Kayak apa caranya? Nah, lalu orang rajin tuh bisa nyuruh tabib tuh, minta alehakan. Maka tabib ini pintar bener juga bila udah malih hantu. No aja naik ke rumah orang bayi itu. Anu tabib lah jali hati akan bang rumah ulun nih jar. Gampang ya malih hati itu aku gini bisa malih hati wara. Malih hati wara. No aja naik beli lihat pina musti mata caket aja mulai cek napa tabib aja pina merijut ada nang ada beres ya kada beres ya awak seorang merijut kayak ini mali lihat masuk ke kamar masuk ke padu kayak apa kesimpulannya tabib bertiga aja sih dan hantunya di rumah alih aja anu bede aja asa kada nyaman kami di diaman di rumah aja bertiga aja sih dan hantunya alehakan tabib aja adang aku mandiri hulu ya kicin kada kawa jadi alih-alih langsung aja orang minta syarat pang jadi napa tabib aja syaratnya lakatan hirang aja anu hayam hirang mbah itu banyu satrop aja napa apakah hendak nih kada tabib ajar kami jatuhan rumah kami kada ada bisi nang kakak itu toh namun kada ada bisi kayak apa kami besarah mantah aja ayo aja tabib membesarah mantah ku mehitungkan 1,5 juta nah dapatnya dah 1,5 juta dah kesannya lamatnya itu dapatnya dah nah anu maalih hantunya pang berapa nih barat aja tabib ini hantunya nih tanakal sedikit ini jadi talapah dialih kayak itu nah jadi ulun memintai 500 ekor. Nah, jadi bertiga hantunya tangah 2 juta habis 2 juta orang sekali malih hantu beda tabib daripada kisahnya barat mahambin no aja mahambin kamu barat bertiga jangan kosahan gak ada gempangan 2 juta jingkar dapatnya duit tuan rumah nah kada lawas imbah dialih tatap aja rumah asa kada nyaman jar asa kada nyaman jar sakalinya apa ya nampun rumah kada besumbahyangan. Nah yang itu hantunya betungguan seorang jadi hantu bertiga berenam apa 2 laki bini anak seekong kada ada suahnya sembahyang di rumah cucuk aja bertiga aja tabib hantunya seorang banyak jadi hantu udah sepadakan tabib ya Allah kita ini sudah urusan lawan jin ngalih benar lah bahkan kadang-kadang ya itu tuh nang kesurupan tuh lah mucil banget mucil anu jinnya nih mucil kadang-kadang kita baca ayat kursinya baca yasin soalnya ada biar tamu orang kesurupan kita pernah namui kita bacakan yasin ini baca surah lain hafal Quran bahkan disambatinya hingga yasin ya kah jadi kamu hafal han ada jin kayak itu jadi ini yang paling alih ditambahi pian paling alih ditambahi jadi jar Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Fiqih beliau mengatakan kalaunya kita tak dapat jin-jin yang nakal seperti itu bacakan haja kalam percakapan Raja Jin dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jadi waktu Sayyidina Ali bertamuan dengan Raja Jin, Sayyidina Ali mengatakan kalaunya bubuhan ikam ma'a aur kami, adakah patikamannya yang paling harat. Jadi jar Raja Jin seluruh dunia, pokoknya pian bacakan haja kata-kata ulun nilawan anak buah ulun, pastinya berjauh. Dibacakan oleh Raja Jin. Nah bacaannya kayak ini, Bismillahirrahmanirrahim. Karakarandi, soro-sorondi. Jangan bingung dengarlah bahasa jin gini karakarandi soro-sorondi sabar-sabartunna aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma an tahbisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'dina bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam wa bihaqqi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kan situ aja insyaallah ada hafal kan situ aja biar bacaannya. Nah itu bila napina mucil keluarkan petikamannya itu nah sebelum itu tuh barang napanya dulu dikeluarkan karena bila sudah kada kawal lagi hanya itu paampihannya atau petikamannya jar jadi nang mana-mana hajinya takutan dengar kata-kata nginto. Nah itu tuh jadi orang-orang bahari itu mungkin makai itukah atau makai nang lain-lain banyak aja jenis-jenisnya.
Ada juga pian orang marukiah tuh nang kada mau ampe-ampe di rukiah ya juga. Syaitannya berlima dalam awak jinnya berlima di rukiah sudah kada mau ampe-ampe. Jadi jar tukang rukiah, jin, kam kemana larian? Kami lari dah guru aja, ampun maaf dah, liwar dah pian to artinya panasnya manue kami larian aja pada awak ini. Kada jar tatapai anu ulun na betakon dulu, ini kenapa nih maka kada ampe-ampe lagi bukan ikam larian, apalagi maka kada ampe orangnya nih. Ada lagi guru aja seikong tertinggal jar. Oh kenapa maka seikong tuh bertinggal? Inya tuli lon picak aja. Jadi kada dengar rupanya di rukiah. Ada aja kisah. Cucuk kayaknya di rukiah kada mau bengsul-bengsul pada awak orang nyetul mana tuli mana picak. Kami jurang hendak mengambil di orangnya garing. Orangnya kada kawa kada diangkat. Berat kami mengangkat jurang. Marahnya bertinggal situ cucuk kayak jurang ada mau ampe-ampe ini. Ada aja kisah orang halabiyu ataupun kisah. Allah kirim. Nah ini datu sapat tambilahan baharilah membuka lahan nang penuh dengan jin, tapi kawa sidin di situ. Buka majelis maajar sidin di situ, maajarkan ilmu dengan penuh keikhlasan dia. Kadada datu sapat maharap diurang. Bahkan sidin nang keluar dana sorangan. Ini nang bujur-bujur da'i ilallah. Luar biasa. Nah kalau kita wah ini sudah maklum lah. Sudah maklum artinya sebagai penyambung lidah Nabi Muhammad, misal kita diberi orang macam-macam, sambut aja, terima aja, kada jadi masalah. Yang penting kita memakai rumus dari Imam Haddad, la natlub wa la narud, tidak boleh meminta dan tidak boleh menolak. Itu rumus dalam dakwah. Meminta kada boleh. Nah contoh meminta tuh masang tarif. Itu meminta tuh ngarannya, guru kawakah acara kami mengundang pian hakornya dia kan 15 juta ya nah, itu kan masang tarif. Nah masang tarif itu ngarannya natlub berarti meminta. Nah sedangkan Imam Haddad melarang la natlub, kada boleh minta dalam berdakwah. Tapi rumus kedua wala narud, kada boleh juga menolak. Mun orang bari sambut apa hawatnya mau nyambut. Jangan pinanang kada gin, kada usah buat ranai. Susahnya orang bari lah. Orang bari napanya. Orang bari lain seorang minta, orang memberi lain seorang meminta. Itu halal bagi kita. Nah, kayak itu. Jadi pakailah rumus itu supaya ikhlas. Almarhum Guru Bakri malajari bahari ikam Yazidin Muhanda ikhlas. Berdakwah tuh menikam diberi orang hadiah, diberi orang amplopnya jangan dibuka. Jadi misalnya sebulanan bulan Maulid ikam kemana-mana diberi orang hadiah, ulah jasidin kotak, buati amplop tuh bila dapat amplop buat dalam wadah, sebulan diaduk-aduk hanyar dibuka. Jadi ikam kada tahu jasidin ini barian siapa ikam kawan jaga hati. Lamunnya ikam jasidin bah tuntung acara buka ketahuan dah. Nah masjid sini seiniannya bari ilah. Awas dude lah. Kada lagi nulaki nah ini. Kada ikhlas lah jadinya. Nah supaya menjaga hati, supaya tetap ikhlas. Lawan orang kada sangkal, jangan dibuka. Biarkan amplopnya tuh ada. Pokoknya sudah tuntung sebulan hanyar dibuka. Nah itu dipraktekkan oleh guru-guru kita, menjaga hati supaya baik ya. Nah itu makanya nyaman orang berguru juga pada kada berguru. Menang kada berguru ya nang hayau betantan tuh. Hayau betantan artinya hayau betarus. Betantan tuh betarus bisa kami betantan. Nah buka majelis gitu sapat di situ sampai nang belajar di majelis sidin kada hanya manusia, harimau empat belajar. Ya nang pas orang majelis tuh harimau datang, harimau Sumatera datang, gigir bukan manusia. Apa aja manusia jangannya kucing datang ada apa? Harimau nan datang. Apa ada bukaan manusia berdataan. Nah harimau baparak kalau kehadapan datu sapat pandiri sidin. Apa ikam? Datang parhatan orang majelis ulah tumbur aja ini anu aja harimau nomor belajar datu
Kayak apa ini anda juga belajar lawan pian silahkan jadi tuh anda belajar tapi jauh-jauh aja atau ikam bahasa dia waktu spesial kan aku melajari kan sampai harimau aja anak ke majelis datuk bahari harimau tahu di ilmu manusia ada tahu di ilmu bungol pada harimau ilmu tuh berharga harimau aja hendak lawan ilmu ya pak kan harimau Sumatera tuh bahari wah empat baparak lawan datuk aja itu bahari itu mungkin apa namanya zaman sidin tuh kira-kira termasuk mungkin nang belajar tuh Panglima Kumbang kira-kira Panglima Kumbang nang musuhnya Mak Lampir aja entah kan tuh sapat nih hidup zaman penjajahan Belanda nah sedangkan Mak Lampir itu hidupnya zaman Belanda juga mungkin kira-kira harimau nah hendak belajar itu Panglima Kumbang mungkin untuk ulun aja bang nyambung-nyambungkan gitu karena Panglima Kumbang itu bentuknya harimau kan macan kamu kayak harimau gitu kam anu sahabatnya sembara nang bisi cambuk cemeti ama Rasulullah gitu no bilanya cambuk itu cambuk paling ditakutani Mak Lampir gitu Mak Lampir paling takutan hehehe aja Mak Lampir paling takutan lawan sembara biar sembara itu gambarannya ya Panglima Kumbang ya sembara bila anu aja mahantak betis Panglima Kumbang datang aku memerlukan bantuanmu datang ayo itu kan ada kegempangan tak sembara itu bahari Mak Lampir musuhnya tak tuh film tahun berapa gitu lah Mak Lampir tuh Mak Lampir lo misteri Gunung Merapi lo judulnya lah. Nah Mak Lampir gitu zaman Belanda gitu judulnya itu. Nah Datu Sapat pun hidup di zaman Belanda Datu Sapat Tambilahan sampai sidin bisi karomat jar bila disasah Belanda Datu Sapat nih tak Belanda menyasah cup sidin berubah jadi pohon ganal mun jadi manusia kan kawa ditangkap mun jadi pohon ganal nepe akal berubut ada kau dari berubut. Nah itu Datu Sapat bahari bila hilangan Belanda berubah sidin jadi manusia pulang nyamannya nang kayak itu bisa berubah jadi pohon sidin jadi pohonnya kada pohon halus pohon ganal sekalian. Nah Datu Sapat banyak memiliki murid-murid yang masyhur murid-murid yang terkenal wa minhum diantaranya kami di Kalua alhamdulillah diberi anugerah yaitu almarhum Tuan Guru Haji Luqman Hakim bin Mustafa Tantaringin Datuk Luqman Hakim nang dulu berdiam di daerah Sapat sana di Kampung Parit Abah di situ sidin berdiam kampungnya Datuk Luqman Hakim ini masuk ajaib juga anak murid Datuk nih kenapa maka ajaib bila sidin memandii jar orang nang paling kuncut dimandii jadi pasukan berani mati padahal di kampung paling gayur bila Datuk Luqman memandii paling jagawanya jangankan bedil Belanda Maryam hadanginya ayo ada kegempangan kita paling wani mah hadangi Maryam Belinda aduh ini mah hadangi Maryam Belanda doh ini hancur warai awak anak buah Datuk Luqman kayak itu bahari siapa yang mendidik Datuk Luqman jadi alim benar diantaranya yang mendidik beliau Datu Sapat Tambilahan Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari nah Abah Sidin Datuk Landak pulang Datuk Landak disambat Datuk Landak karena bila berzikir bulu awak cagatan nang kaya landak lalu disambat landak jangan pian pikir sidin bisa berubah jadi landak disambat landak lain bila berzikir awak sidin tuh cagatan bulunya lalu disebut Datuk Landak beliaulah termasuk orang yang berjasa mendirikan Masjid Al-Karomah Martapura karena beliau nang mencariakan kayu ulinnya ke pedalaman hutan-hutan yang dikuasai oleh bubuhan Dayak Bahari sidin nang masuk ke pedalaman situ nah sidin nang berjasa mendirikan Masjid Al-Karomah nah itu tuh mukaddimah ceramah ulun nyara mukaddimah belum lagi sih nah sables sudah barak kali itu tuh mukaddimahnya artinya karena kita nih tabalujur kebetulan kita nih takumpul lawan anak cucu sidin ya kita kisahkan kisah-kisah sidin harapan kita cuma satu mudahan berkat kita mengisahkan orang soleh rahmat Allah turunakan lawan kita. Nah hadirin sekalian rahimakumullah kita ini hidup sudah di zaman akhir mendekati kiamat
Maka Nabi mengingatkan min asyratis sa'ah, daripada tanda-tanda hari kiamat, Nabi menyebut idha'atus shalah. Mendekati hari kiamat, sembahyang banyak disia-siakan orang. Sembahyang banyak disia-siakan orang. Orang menyia-nyiakan sembahyang, satu maknanya ilmu sembahyang kada belajar lagi. Sembahyang beberang, tuturutan, umpatan, kada tahu di ilmu. Takun dirang-dirang dirukun kah, syarat wajib kah, sunat kah, tahu aja. Aku sembahyang tuh, pokoknya bila orang berbungkuk 4 bungkuk, bila orang caget 4 caget, betungging 4 betungging. Ini ngarannya sembahyang tuturutan. Nah sahlah nang kayak itu kan kada disebut dalam kitab fikih di antara syarat sahnya salat, syarat sahnya salat mengetahui akan rukun-rukun salat. Mun kada tahu rukun salat apa habaran, kada tahu rukun salat apa habaran. Nah maka sembahyangnya pun kada sah. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kada la tuqbujang lah, la tuqbalu. Nggih, siapa nang beramalan kada ada ilmunya, maka amalnya mardud, kada diterima Allah. Ayo, mun kada belajar, di mapa hendak bisa, di mapa hendak diterima Tuhan. Tuh sah saja kada, apalagi diterima. Sah saja kada, syaratnya sembahyang atau amal ibadat diterima sah badahulu, hanyar kawa diterima. Amun sah saja udah kada, mustahil kawa diterima. Nah makanya kewajiban kita belajar ilmu agama. Nuntut ilmu kada salang dibatak, nuntut ilmu kada salang ditunjul, nuntut ilmu kada salang dipaksa. Paham seorang aja itu Tuhan ada bakal ngarannya kewajiban seorang nuntut ilmu itu apa habaran, datang sampai jadwalnya majelis datang, sampai jadwalnya majelis datang. Itu orang ada salah nang behimat orang memaksa. Ini rajin kasihan melihat panitia di masjid haruak di mik corong, pengumuman kepada jiran masjid, guru kita sudah datang. Malam ini kita majelis rutin. Kasihan guru mahadangi nang hadir bertiga. Ya kan nambah tiga nih ada nawarasnya. Nang saikong tutulian, nang saikong sibuk malikin ubat nyamuk, nang saikong HP aja dipicek perhatian pengajian. Ayo, ada nawarasnya nenek. Nah siapa nama dengari malapong mik corong kada nang manunya. Ayo kasihan tuan guru, manaan orangnya kadedenah nuntut ilmu. Rumah parak masjid banyak aja, rumah parak majelis banyak aja, tapi kada mau turunan. Kayak bagisahnya yuk. Nah itulah sudah mulai zaman Nabi nang kayak itu pian. Nang bedahulu maambil Rasulullah, nang paling maharap Rasulullah datang orang parak orang jauh lah, orang jauh. Orang Madinah nama hayalkan Rasulullah tuh ada di Madinah. Orang Makkah cungkung Nabi Muhammadnya ada di situ. Malah orang Makkah memusuhi, mencaci maki, menjauhi kepada Nabi. Itulah sudah Allah Ta'ala maulahkan wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu 'alan nifaq. Ini kelasnya nang munafik aja, belum lagi nang kafir. Banyak benar di Makkah tuh. Jadi sunnatullah mulai zaman bahari, mulai zaman Nabi, nang banyak baparak lawan orang nama umpati jalan Nabi. Orang-orang jauh, bukan orang parak. Orang parak acuh tak acuh. Karena ibarat pohon, orang parak tuh cuma melihat akar. Akar dilihat, batang tiap batang, ada suah melihat buah. Nah pembetulan tinggi pang ke atas. Awak betunga kada hakun, talalu ungah, dahakun betunga, dahakun uyuh, batang tiap batang diitihi. Nama itihi buahnya orang jauh. Orang jauh nama ambil berkatnya, orang jauh nama ambil buahnya. Itu sudah Allah berikan kepastian kepada ulama-ulama yang mengikuti jejak langkah Rasulullah. Pasti orang parak mahwal, orang jauh nang berdahulu mengambil berkat. Nah kayak itu tuh. Cuma kainanya bila sudah orang jauh pina luar biasa banyak muhibbinnya, karena orang parak hanyar mau beparak tadudi, mengambilnya tadudi.
Itu pun kada beredaan masih ada nama nyikut-nyikut kiri kanan, tinjak sana tinjak sini itu masih ada. Nah itu tuh harap maklum, dan para ulama amun merasakan kayak itu bersyukur pian bila dimusuhi orang. Yang penting jangan seorang memusuhi, marah orang memusuhi, orang menyembati, orang mencaci maki seorang. Kada apa-apa, ini hadiah dari Allah bahwa dakwah yang kita laksanakan ada kemiripan dengan Nabi Muhammad. Kayak itu, jadi bersyukur aja, berkurhing aja, enjoy aja. Yang pinana abut, napa pemarah, biarkan anjing menggonggong, kapilah tetap berkunyong. Ada tahu urusan. Sarah kuai mau supaya hujungnya bagus. Iyalah. Nah, itu tuh. Biar aja orang mau musuhi apa? Kurihing terus. Dan rata-rata memang kayak itu sudah. Allah karim. Nah, jadi di akhir zaman ini sembahyang disia-siakan. Bisa jadi makna sembahyang disia-siakan diantaranya menunda-nunda sembahyang sampai ke akhir waktu. Di akhir waktu. Kalau sembahyang paling ganal itu kan di awal waktu, awalul waqti ridwanullah. Awal waktu itu keridhaannya Allah. Wa wasatuhu rahmatullah. Pertengahan rahmatnya Allah. Wa akhiruhu afwullahi azza wa jalla. Nang akhir waktu itu dapat kemaafan dari Allah Ta'ala. Ada nama madahakan nang termasuk menyia-nyiakan tuh menggawi sembahyang di akhir. Itu kan waktu malam Isra Mi'raj tuh Nabi melihat suatu kaum nang turdahu ru'usuhum bis-sakhar. Mereka memecah kepala mereka dengan batu. Kullama rudikhat adat kama kanat. Tatkala pecah kepalanya tabulik kayak bahasa, pecah tabulik kayak bahasa, pecah tabulik lagi kayak bahasa. Maka Nabi bertakun, qala man haula ya Jibril. Siapa mereka itu wahai Jibril? Jibril menjawab, haula illadzina tatasaqalu ru'usuhum anis salatil maktubah. Jibril menjawab, itu orang-orang nang kapalanya barat menggawi sembahyang fardu. Barat dimaknai apa namanya menunda-nunda sampai akhir waktu, apakan lagi sawat perai lalu-lalu. Sawat perai bin uyuh bener toh. Uyuh bener manusia nang 5 waktu aja perai. Apalagi jika disuruh 50 sehari pinnya. Untung kada 50 bahari Nabi bawa ke sini. 5 tuh gin banyak nang parai. Nang sembahyang maghrib lawan zuhur. Asar sibuk main bal. Maghrib maghrib tuntungnya mandi isya kelapahan awak teguring subuh melandau. 2 aja sehari kan kayak apa balang kambingan lalu ada nama balang hadangan polos artinya ada lalu sembahyang sehari itu ada tahu di sembahyang polos tadi bang. Itu tuh musawat anak-anak kayak itulah, naudzubillahi min dzalik. Makanya dipahamkan anak-anak kita tuh jangan sampai inya umpat-umpat kawanan nang kada penyembahyang. Itu tuh. Nah, idha'atus shalah ini terjadi mendekati kiamat. Lalu Nabi menyebut yang kedua, wal mailu ilal hawa, condong kepada hawa nafsu. Ini ciri-ciri manusia hidup di akhir zaman, condong kepada hawa nafsu. Baik hawa nafsu urusan dunia maupun hawa nafsu urusan ibadah. Ada lagi guru jar beribadah karena hawa nafsu. Ada. Contoh ini. Orangnya banyak tahu tang sembahyang fardu tapi rajin menyunat. Itu ngarannya karena hawa nafsu. Padahal menyunat itu hanya kawa menambal keparduan 70 rakaat. 70 rakaat sembahyang sunat baru bisa menambal 1 kefarduan sembahyang fardu. Rajin menyunat, banyak tahu tang tapi rajin menyunat. Ini karena nafsu ngarannya. Orang mau awak tahu tang sembahyang kan usah gin menyunat banyak qadaan nambahnya ki manggawi. Itu orang. Ini kada behimat sunat mutlak. Memang kada. Nah itu hungang jurang. Karena hawa nafsu tuh ya kayak itu tuh. Nah, contohnya lagi apa? Basodakoh tapi hutang kada dibayari. Itu karena hawa nafsu juga. Ya beda lah halnya misalnya hutangnya jatuh tempo bulan na akan datang. Ibarat aku basodakoh hari ini sebulan na akan datang tak kumpul aja kawae bayar hutang. Silahkan basodakoh. Neng ini kada
isok jatuh tempo duitnya hari ini sedekahkan ya apa bayari geus isok. Nah itu ngarannya beribadat karena hawa nafsu. Ada orang nak kayak itu beribadat karena hawa nafsu. Banyak juga beribadat tuh nang apa ngarannya mengulih-ngulih orang, maksudnya tuh menanding-nanding lawan orang, mun kada sama orang dia urahkan orang. Ada juga nang kayak itu rejim. Ada juga toh nang kayak itu anojar. Bila bahaul di makanannya harus nasi, bila kada nasi jangan ada bahaul ngarannya siapa malah jari. Loh kada ada kewajiban harus nasi bahaul toh, kada ada kewajiban. Anu ujar mun kada nasi jar kada sahih belum ujar siapa tu nafsu aja gitu. Kasihan orang nang kada berduit hendak bahaul dipaksa nasi juga. Ada pian kampungnya, wadah kami itu ada kampungnya, ada nyamber kampung orang, ada nyamber kampung orang, sariki orang kampung wadah kami itu bila bahaul menyorong lontong gerunuman bahaul lah ya. Napa maka lontong makanannya orang mun bahaul tuh aja nasi makanannya. Nah aja kau pikirakan pian lontong tuh nasi kakada lah nasi ay cuma dibentuk segitiga kayak itu kan kayak apa yo ngalihnya gerunum soto sorong orang ya begegerunum juga kan soto nasi juga ngaran nasi lambik. Nah gerunum kada aja sih dan orang bila bahaul tuh nasinya berbuat dalam wadah nasi itu ngarannya bahaul. Mungkin kada kayak itu kada bahaul kan mula hukum seorang kada mula hukum seorang ada kampung-kampung nang kayak itu. Makanya pernah ada ulun kisahkan tuh ada satu daerah na ulun temukan punya adat seperti ini nah. Ini Malalayau adatnya pian. Bila turun tanah 1, 2, 3 kada boleh ma'arwah pakai masak habang. Ada kampungnya. Alasan sidin bila ma'arwah pakai masak habang orang dikubur kepanasan. Ya pikirakan pian nyambung lagi kisahnya nang kayak itu. Kayak itulah julun mendengar kisahnya ini takajut ulun kan kapanasan je orang karena sifatnya habang tuh jar panasan. Umak julun kakak ini nih padahal sambal masak habang biasa opor habang kada boleh harus dia bila hendak mau opor putih atau masak na warnanya kuning kada boleh nah habang kayak itu jahatilah. Jadi jar ulun mikirakan mun bujur kayak itu sampai ke kubur bila musuh mati musuh seorang nih mati di arwahi sambal aja berataan sambal acan yang paling padas bila di arwahi sambal yang paling padas meramanya begipuh situ dalam kubur kepanasan kadada nang itu kadada pian kadada takonakan nah kadada pengaruhnya makanan tuh lawan nang dikubur kadada pengaruhnya nang berpengaruh itu sedekah karena bersodakoh makanan pahalanya sampai bersodakoh bacaan pahalanya sampai itu ada pengaruhnya. Mun pengaruh makanan itu mempengaruhi kepanasan di dalam kubur layau bener gitu. Ada aja tuh orang wadah amin kayak itu bahkan kadang nyambet orang nah arwah julak dia bau ucap nang kayak ini aku aja julak masang pengumuman kakan-kakan aywan buhan mo napa aja kakan bila mahaule aku kada boleh gagan sop. Kenapa julak jurang? Karena sidin bisi penyakit bila nyagangan sop kabungkalenan. Lucu juga, ngerti lah kabungkalenan. Kesedekan sidin. Pokoknya bila mau makan gangan sop, mahirup gangan sop, ya ada sidin tak. Rikok sidin. Nah, jadi sampai bawa siat sidin bila aku mati jangan diarwahi gangan sop. Kayaknya mau wah. Jadi sampai wah ini anak-anak sidin tuh bila ma'arwahi julak tuh kada suah gangan sop. Gangan napa-napa kah aja ko jaga tunjuk ke aku duitnya sah tukarkan gangan sop. Marah amai. Kada apa-apa, artinya mentes. Kalau kau julak misalnya amok bisa julak alamat dalam mimpi malam esok. Ada juga nama dah kan bila bagangan sok kebanjiran jadi alam kubur mulai lain ya. Datang di mana? Inya begang bebanyu tuh bang jadi anu kebanjiran di dalam kubur. Dada nah itu mengaradau berarti. Ya ulun suah dapat orang nama arwah nih nasi goreng. Anu mahaul umanya nasi goreng lauknya kan nasi goreng ini karing jadi gerunuman orang tuh habu ucap
Orang aja bahaul tuh bagangan, ada gagannya, nang ini karing aja napa, nang di bahaul nang ini kada sah aja orang tua tuh hujab, kada sah aja. Mak aja ulun marigep hatinya ber kada sah. Maka na mimpin yasin ulun, na mimpin tahlil ulun, baca doanya ulun, padahal sirin kada sah. Padahal sirin kada sah. Jadi ada ulun kada jadi masalah, pang boleh kayak ulun ke rumah. Sekalinya nang menangis si tuan rumah tadi datang bahasa ke rumah. Garung-garung tangis. Kenapa aja ulun maka pian menangis? Anu guru aja kada nyaman rasa jadi padahal kan orang kada sah aja. Ulun takutan laku kada sampai aja. Maka aja ulun bacakan tadi. Kada sampai, kada yakin ya ulun jar. Anu supaya lebih yakin ya ulun mau unjuk sumbang hadiah halan pian ya pulang jar. Boleh lah guru jar mau unjuk. Ayo aja ulun hendak apa nyapang. Mau unjuki supaya hadiah kan. Malaran. Nah. Apa susahnya tarima ranai saya hendak 2-3 buting menunjuki amplopnya lo udah jadi masalah. Jolon dengarkan jolon jelasakan itu jangan didengari orang Tuhan nang itu sidin kada sekolah isdi jangan tamat bahari. Jadi wawasan tuh kurang, kada mengerti ke majelis kada tapi bisa beda dengar. Lalu mau ucapi orang nang kayak itu, ya sudah biar kada usah dipermasalahkan. Yakin sah, pun pian. Maka nasi gorengnya nyaman lagi nasi goreng selimut. Nah di Kaltim ini desa kok nih nasi goreng selimut. Nasi goreng selimut tuh hintalo dulu diampar kayak itu kan di sanga. Hanya dibuatin nasi goreng, hanya dibungkus. Itu nasi goreng selimut, hintalonya 2 biji jadi konol, nah kawa membungkus. Jadi nasi goreng dipundut pakai hintalo, di dalamnya bayam. Jadi dengarannya nasi goreng selimut harganya cuma 10.000 dan itu cuma ada di Kalua. Kalau pian ingin merasakan bagaimana sensasi makan nasi goreng selimut, silahkan Anda mampir dekat masjid Pasar Kalua, cuma 10.000 rupiah. Indoors. Ada mon ada nama nonton nang anu ya Indos juga kada juga cuma dasar bujur pian ulun teliti di mana-mana kayak itu kada ada nasi goreng salimut kada ada lain pada di Kalua kan unik juga tuh pon lain kapala timbok nang para pasar para masjid Arida para pasar Kalua kehilir lagi mon pak kepala timbok tuh masjid utuh payes orang nyambat situ kehilir lagi anunya kehilir lagi pada situ. Allahu Akbar. Nah tuh nanti mon menyambung nih tahapal kisah Kalua berarti anu sinyalnya tak nangkap berarti kan ada nostalgia di Kalua bahari kan apa keluarga kemantan kan di Kalua. Kalau kau mantan di Kalua ada. Oh iya bujur. Kalua banyak berduit. Amin. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi? Beribadah karena hawa nafsu ada juga. Apalagi urusan dunia makin banyak lagi pian karena hawa nafsu. Itiheha manusia wahine. Kanapsuan banget pian. Kanapsuan apalagi binian. Parah lagi kanapsuannya. Ada na nyinggahkan kreditan tuh 4 kali seminggu diambil. Nang tukang kredit baju 4 ikong saben minggu menagihi hutang. Ya nyalakin na tuntong berdagang bah mau jari ini orang betagihan hutang unjuk pulang. Kada sawat duit tabung gara-gara bini bantu ngasihkan baju. Bemodal 20.000 dapat sararia. Bemodal 20.000 dapat maharaja han binian tak. Hanya berhutang nukar kuntan dah kawa je binian tapi 4 kali seminggu berhutang. Bayarnya tuh 4 kali mini laki cariakan pasaran dia laki sunyi tahukah ikam je laki orang hendak bilanja dia bilang haji je laki digenang-genang laki tahukah aku ni capek je laki sudah cuma karena mencarikan kamu. Bahasa Indonesia campur aduk nih ya kayaknya. Ini maklum mejanya bila orang Kalua ini Mbak Anu bujur bahasa Indonesianya Mbak Anu luput. Mencariakan kamu zaman orang mencariakan kamu kayak apa kisahnya.
Ya nato pandir orang Jawa tuh yang mustiha. Mas ya nanti kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa ya. Bapak orang Jawa rawa-rawa, saya nggak ngerti mas. Apa itu rawa-rawa aja? Maksudnya tuh kalau ketemu saya di jalan ditegur ya, kayaknya kan ingat lagi bahasa Indonesianya kayak apa? Paksa, nanti kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa ya aja. Allah Rabbi. Kok kamu cepat sekali sampai ke majelis tempatnya guru di sini? Oh saya ini mas hafal jalan kan, banyak saya jalan mahantas di sini hafal. Jalan mahantas ya Pak. Bingung Jawa dengar mahantas. Apa Jawa artinya mahantas? Ya orang kampung ini bila bahasa Indonesia lucu. Lucu benar pian ya Allah. Jadi jarinya laki, aku sudah capek wahai istriku. Aku capek setiap hari kerja yang ngutang kamu. Saya capek wahai istriku. Tolonglah pengertian kepada saya. Saya sudah capek. Mas, kalau capek mau berhenti jadi suami saya. Yang bini wani juga rupanya. Oh kalau berhenti jadi suami adek, enggak dek, saya angkat tangan dek. Cukup kamu satu-satunya dek. Kenal bajunya bini. Disambar satu-satunya terlalu himongnya bini. Ayo. Nah kanapsuan pian baju tukar tarus. Karena melihat tetangga nukar panas pulang. Melihat orang subalah nukar panas pulang. Yang laki itu berhimat digesaknya. Oh bahmo aja. Kadang melihat kaja orang dihiga tuh na amas linding-lindingan di tangan. Seorang jangankan bisi amas jasa janggut hundang kada lalu kawa menukar aja. Kada kawa lalu menukar asa janggut hundang kada kawa nukar amas. Nasib aja panjat apa laki lawan situ aja. Aku tahu bahari sia-sia kayak ini hidup parya balaki lawan situ aja. Banyak binian wah ini nang kayak itu ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Banyak wah ini binian nang kayak itu dahan tersinggung. Nang kayak itu tuh mudahan tersinggung. Mana ada nih baik aja bang. Di sini baik, di rumah tawam. Ntar rela binian lah. Aku nyambut apa adanya. Oh, banyak bang di lapangan kayak itu. Anu kenyataannya banyak. Rahatan laki berduit sayang, laki kada berduit dah kada peduli lagi. Banyak nah kayak itu tuh di lapasnya laki dibuangnya memuruti duitnya warai. Banyak bibinian nah kayak itu. Naudzubillahi min dzalik apa bini orang kayak itulah. Mudahan dianugerahi pasangan soleh-solehah berataan. Nah, ayo nyaring amin. Napa anu kah masalah kah bini di rumah? Ada orang wadah kami pian motor truk bertulisan kayak ini nah. Bulik disariki kada bulik dicari. Ada motor truk bertulisan aja kok paham deh ini nek. Ini berarti nyembini karaeng di rumah orangnya. Ngatelah karaeng. Karaeng tuh nah, karaeng tuh ya kayak hantu humbun. Harumbu di rumah muntung aja hari-hari bememai. Apalagi pusang rupanya curhat kepada semua makhluk. Tulisnya di motor truk kan beritaan melihat. Nah bulik disariki kada bulik dicari. Apabila bulik ke rumah sungeng talinga. Kada bulik pulang cari inyam bini di mana depian selamat aja lo kok di jalan. Sudah bulik di mamai pulang. Ansara bersalah jalan lakian kami. Jadi tolonglah wahai ibu-ibu, Anda paham-paham kepada suami Anda. Paham-paham dengan keadaan suami Anda. Suami Anda capek mencarikan nafkah wahai ibu-ibu. Ketika ia datang ke rumah tolonglah relakskan badannya. Baru Anda ngomel. Ini hanya belum laki masuk ke rumah lagi udah disamprot hintang lawang nah bakal cap pinggang. Berapa ulihan hari ini berapa? Sator. Oh, langsung jana menyatu orang binian solehah tuh laki dimasukkan ke rumah. Duduk akan dulu laki kan tenang, ditawari teh, kopiah, susu isah. Nah mana nampian handak nah. Ditawari aku aja nyalakin nomor 3 aja. Iya nyalaki juga.
amok pulang bini. Nah pembini dasar sapandir kayak itu nanti aja pupia susu isah aja dasar kayak itu. Apakah kanak gigir? Kakanak gigir juga kakanak ya amda. Bila himong tuh pian ano tabuka pikiran kada mau pusang. Jadi anu nama merilekskan otak kayak itu namun nang tegang aja tegang terus maka manusia ini rumusnya 15 menit aja normal. Manusia tuh kayak itu bila bepandirannya nah bermuhadasah bercakap-cakap rumusnya normal manusia otaknya 15 menit kawan menyerap pembicaraan. Bila tegang dalam 15 menit berikutnya ada konsen lagi. Jadi bila 15 menit ada selang-selingan kayak itu 15 menit ada selang-selingan tuh supaya kada terlalu jenuh. Jadi supaya rileks tetap santai kayak itu Nah, ini karena hawa nafsu banyak manusia yang condong kepada hawa nafsu di akhir zaman. Bahkan pian yang paling parah kayak ini nah. Ada nambah ucap kayak ini. Ini nafsu juga nih bawaannya. Tuan guru tujar sukses bila mobilnya mewah. Ada nambah ucap kayak itu. Mana orang bungol gimana ucap nih. Tuan guru tujar bila sukses mobilnya mewah. Oi, kada ada rumusnya nang kayak itu. Mobil tuan guru tuh mau mewah mau kada, nah iyanya ilmunya bukan mobil mewahnya. Tapi ngarannya hawa nafsu, dorongannya nafsu, mau ukur tuan guru pakai mobil mewah. Bila guru mobil buruk, berarti tuan guru ini kada harat. Bila gurunya mobil mewah, ini guru harat. Ada nama ukur kayak itu. Janganlah kita seperti itu, jangan mau ukur tuan guru pakai mobil, tapi mau ukur pakai ilmunya. Nah kayak itu. Walaupun sebagian menyebutkan orang-orang soleh di akhir zaman itu diberi Tuhan macam-macam kelebihan. Karena Allah menyebut annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Bumi diwariskan kepada orang-orang soleh. Apabila jar itu terjadi fi akhiriz zaman, di akhir zaman. Di sini pulang melihat ayat ini semakin soleh kadar seseorang makin disugihakan oleh Allah Ta'ala. Ini di akhir zaman andakannya. Tapi itu jangan jadi ukuran utama. Orang alim diukur pakai mobil mewah, jangan sekali-kali kayak itu. Tuh dorongan hawa ngaranna, dorongan hawa. Nah kemudian Nabi menyebutkan mendekati kiamat di antaranya manusia melakukan ta'zimu rabbil mal. Memuliakan orang nang berisi harta. Bila orang sugih di akhir zaman dimuliakan. Bila orangnya kada sugih, parai. Ada orang mehirane. Pokoknya bila masuk sekolah sugih nyaman. Bila berurusan apa-apa orang sugih nyaman. Nang sakit nih nang kada duit wara. Nang sakit. Pokoknya bila adul ada duit urusan lancar. Pasti itu pian. Ini zamannya wayah ini nah. Orang dimuliakan karena kasugihan. Bukan memuliakan orang tuh karena kealiman, karena akhlaknya. Kada lagi. Mau ukurnya tuh pakai kasugihan. Bila sugih mulia biar bungol. Pembungolnya di kampung tapi banyak berduit. Itu kan manang di nasib orang deh. Sekolah kada tamat bahari. Cuma nasib manang. Sarang burung 2 pikul sebulan merakai. Sekolah kada tamat kada nasib mujur, nasib untung, sidin nih hormati orang dah di Banua. Padahal pembungolnya. Kira bila rapat 5 sigit, bila sidin kada datang, kada jadi rapat. Padahal bungol nih dihadangi. Bungol orangnya tapi sugih. Ini dihadangi orang. Kita aja mun sidin kada datang aja jangan hendak rapat, jangan ngaleh kita. Oh jar. Apa bahadangi bungol gitu. Nya kada je mengerti. Nah, lawan orang nangaka itu tuh bahaya pian. Ngarannya jadi orang sugih tapi bungol, kada beilmu, bahaya. Bahayanya apa? Ambungan. Ngerti lah ambungan. Pupujungan. Makin pupujungan kitnya kada ngerti bukannya. Pupujungan napa leh anunya nih ambungan ini bahasa Indonesianya napa yuk? Ambungan ini kayak
terlena lah bila disanjung tuh model kayak liwar himongnya kayak itu. Ambungan. Napa ya bahasa Indonesianya ambungan nih leh? Wawayahan. Lain wawayahan. Nyemauhan uyuhnya mikirakan. Takoni Google kan ambungan tuh napa? Google kan bisa minek biar mencari ambungan tulisannya. Google bisa minek toh. Takoni anu ambungan apa bahasa Indonesianya? Nya Google tuh anu makhluk Tuhan yang paling alim zaman wayah ini. Alamah itu orangnya. Luar biasa alimnya. Takoni hukum napa aja jawabannya. Ada keluaran di Google. Sambat aja apa-apa hendak ada keluaran di Google. Nah, jadi mun orang bungol jadi orang sugih bisa ambungan ya. Apalagi mulah masjid duit sidin banyak hati-hati. Rakainya masjid. Bila tapahwal badinya hati-hati. Sarakainya masjid. Ya nang anu orang ambungan jadi ketuanya. Ngaran sidin pembanyaknya nanam saham. Ngaran sidin minta maaf lah ada sama tu kacil. Ngaran sidin tu kacil. Tu kacil ngaran sidin tu kacil. Cuma saben Jumahat nang di absen imam bendahara lah sekretaris. Suhufi Ibrahim wa Musa. Ibrahim sekretaris, Musa bendahara. Nang disambat imam saben hari Jumat hingga suhufi Ibrahim wa Musa. Aku aja sidin jadi ketua desuah imam nyambat. Padahal kan tinggi ketua pada bendahara, tinggi ketua pada sekretaris. Awas di sidin. Aku aja sidin sekali ini aja lah bapandir. Bila minggu dudi jadi imam kada nyambat ngaran ko kurakai masjid ni separuh. Bahayanya orang ambungan nih ya kayaknya. Pokoknya jesirin Jumahat kita bila kada nyambat ngaranku kurakai masjid separuh. Itu ampun ko jesirin. Percuma aku menyumbang, aku kada dihargai. Oh jar. Apa ada minek kayak panitia nih ya Allah. Karena orang bungol biar kada mau tahu. Pokoknya tahu ampunnya bang dah. Jadi jarbuhannya minggu kena siapa jadi giliran. Tuan guru si Ano jar. Tuan guru si Ano tuh alhamdulillah jarbuhannya pintar aja orangnya. Jadi tuan guru bungol ya pak. Tuan guru tuh artinya orangnya liwar pintarnya. Takunakan jalan sidin kayak apa jalan keluarnya supaya masjid kada hancur. Soalnya minggu kena nih berbahaya. Sidin jadi imam. Aja sidin aku istikharah dalam pikirakan. Apa ada tuan guru pikirakan? Aja sidin buhanmu jangan takutan. Pokoknya Jumahat kena masjid kadi juara kayak. Aman. Tak sidin jadi imam. Siap deh sidin nah. Siap piluro dah. Suhufi Ibrahim wa Musa wa tukacil katuanya disiden. Allahu Akbar disiden. Himong katua na jadi puga jurang ada imam nyamber aku malamnya hari ini. Seumuran jurang di masjid nih imam jadi imam Ibrahim dan Musa. Desuahnya betul kacil katuanya desuah. Puga hari ini tu kacil katuanya batal kada sembahyang batal marah aja sidin batal sekali bejuhuran kita di rumah berataan kada bapak yang penting masjid jangan hancur. Ini ngarannya akhafud dararain memilih mana yang lebih ringan mudaratnya daripada masjid hancur kayak apa. Itu bahayanya tak bawa orang sugih tapi bungol bahaya bahaya bujur bahaya. Efek sampingnya ya bisa ambungan gitu nah. Itu nang alehnya tapi pun sugih ba ilmu wish top ini pian. Sugih ba ilmu pemurah lagi. Luar biasa dah. Kita banyak menemukan orang-orang nang kayak itu tuh. Daerah-daerah tertentu di mana-mana habaib, di mana tuan guru, pian guru bila kesini wajib ke wadah haji si anu nih. Karena sidinnya orangnya muhibbin dengan para habaib dan ulama. Itu sidin bisi kamar je mewah. Kamarnya diulahkan spesial gesan tamu habaib dan ulama, disulap melebihi daripada hotel. Luas kamarnya, mewah keadaannya. Dalam kamar lengkap ada kulkas, ada dispenser, ada meja tempat santai untuk ngopi, ngeteh, tilamnya empuk, selimutnya luar biasa, AC-nya luar biasa, gasan mandinya panas dingin ada, lengkap. Lemarinya disulap beliau supaya ulama dan habaib nyaman guring di situ.
Ada orang sugih nah kayak itu, makan dilayani sidin, kada mau sidin meninggalkan kemana-mana kecuali tuan gurunya sudah bulik, hanya sidin kawa berusaha bulik kena tuan guru habaib ini disangui duit oleh sidin, kada bisa sedikit menyangui itu, paling dikit 1 juta 2 juta menyangui habaib bulik, sekedar mampir, sekedar singgah di rumah beliau istirahat, himongnya luar biasa. Ada orang sugih nah kayak itu kan, kita berharap tuh orang sugih rata-rata kayak itu, paham lan keadaan. Ini jadi orang sugih ada paham lalu-lalu, dan guru kada paham, awak para sugih paham maka kada kan, tuhok guru bermajelis buruk majelis kada juga nang paham-paham, sampai guru pengumuman ini jisidin majelisnya hendak dirakai kenapa kah, sampai guru pengumuman orang jadi anak murid tuh belajar bijaksana. Jadi anak murid itu belajar bijaksana, belajar orang tuh hak maratap. Maratap tuh artinya nah maitihi keadaan higa mahiga. Di wadah guru ini kurangnya ngini. Wadah guru ini kipas angin nang kurang. Tukarakan. Kan kayak itu kipas angin cuma ada 2 baling-baling. Tukarakan lagi nang tegenjang sedikit kayak itu supaya jamaah ada tapaloh. Nah di luar nih kada berkubung belum, ditukarakan disambung kayak apa patutkah dikubungi nang ini supaya kada kehujanan lagi. Itu anak murid harus pintar, dan itu rapat lan perguruan. Guru ulun melihat-lihat nah jamaah kita nih kasihan dudukan kada berkubung, mau ada hujan nyata kehujanan guru adakah pian kira-kira maijinakan kah kamu hendak menghubungi ini jadi guru aku arah ya mereka hakon menghubungi ya kan. Nah kayak itu murid nang paham ini sawat guru pengumuman hanyar mangarte dirakai lu guru ajar apa nang kada dirakai lagi mun dicucuk pakai tunjuk aja tambus tawengnya. Nah kada paham lalu jadi anak murid kayak apa, nah kada paham makanya belajar paham-paham on peguruan tuh paham-paham. Paham-paham seorang kayak itu nah disediakan misalnya peguruan tuh tempat nah nyaman gesen sidin duduk jaka sidin kada kawa kada bersandar sediakan kesandarannya kayak itu anak murid nang paham. Guru tuh minum ketujuannya apa, makan ketujuannya apa, itu diperhatikan oleh anak murid. Itu anak murid nang paham. Menang kada paham tuh hingga sorong-sorong guru aja kada nak makan di rumah kok aja, bukannya kada nak makan sidin kada ada beliur ya pak, ada beliur aku aja sidin kada ada taliur lalu nak makan sorong sidin kada bisa kayak pak. Ini jagadalnya pupuyo aku nukarkan kada dimakan guru ini nyamannya pupuyo nyaman menurutmu, menurut sidin kada nyaman. Itu selera beda-beda pian, beda-beda selera. Misalnya tuan gurunya hendak makan iwak karing, ya sudah iwak karing tukarakan. Itu aku di sini iwak karing batanak aja, ulahkan iwak karing batanak. Itu anak murid nang paham, mau nang kada paham tuh ada guru darah tinggi tetap suruh daging sapi. Itu kan paham ngarannya jadi anak murid belajarlah paham-pahaman kayak itu nah maksud ulun tuh menjadi orang sugih di kampung paham-paham panglawan agama, paham-paham lawan majelis, lawan pondok, lawan masjid, saurang berada di garda terdepan kayak itu orang sugih nah ianya turuti Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah tuh wani hangit membela dakwah Rasulullah, wani habis-habisan membela dakwah Nabi SAW. Makanya wajar sidin diberikan apa ngarannya janji-janji oleh Allah, apa diberikan keistimewaan oleh Allah. Belum masuk surga sudah tarasai buah-buah dari surga. Sudah tarasai Siti Khadijah diberikan anggur dari surga diatari oleh malaikat Jibril. Kan untungnya sidin, untung benar disediakan apa namanya kamar-kamar ghurfatuha azimah, kamar-kamar nang donol nang mewah ada di surga itu disediakan sudah. Kenapa? Sidin wani hangit membela dakwah Nabi. Nah, kita ini masih perhitungan, kita masih perhitungan dengan dakwah Nabi, kada peduli masih kita nih lah. Jadi paham-paham lah, hei paham-paham mon perguruan, paham-paham jangan kada paham. Bukan guru tuh kada hendak minta, cuma murid paham-paham mon perguruan. Apa nang kurang di majelis tuh awak paham-paham, tak mendengar bunyi sound system tata rutut paham-paham dah tak guru gantikah sound system nih saya kira nang harat ya guru ganti ya lagi kada salah nang minggu dudi tata rutut pulang, minggu dudinya tata rutut pulang, tata rutut terus kayak apa anak nyaman bersuara lah kayaknya ada nang apa ngarannya
benua-benua nang kada memperhatikan sound system tuh ada benua-benua nang asbun, asal berbunyi. Ada asal berbunyi aja ya nang ceramah di masjid tuh mek corong aja malapong mek dalam kada ada salon di dalam kada ada tabarubut butuh rakungan tuan guru berceramah aturannya tuh nang mendengar di parak sini nah iyanya nan jauh tuh maraminya ada aja sayangnya aja mon dicorong aja kada berbunyi jar orang jauh kada kau dengar bila hendak dengar datang jangan dengar lewat corong. Lewat corong tuh orang-orang nang bersambung-sambung jamaahnya banyak maraha nang ini manalinga majelis di masjid awak manalinga diambil ke masjid kan hakon maling ngarannya ngento aku manalinga aja jadi ambilnya kada jurang napa kada hadir ke situ kuler aku aja hadir di sini sama belain maka di luar tuh bisa salah pendengar pas parahatan sebida motor lalu bunyi riuh mun di masjid kan nyaman bisa salah dengar nah aja gurunya mencuri salam itu bagus pas parahatan sebida motor lalu riuh pendengar sidin mencuri ayam itu bagus nah aja ada dalilnya aja guru nyuruh mencuri ayam jar tuh gara-gara beda dengar di luar nang kada sanonoh itu toh awak kawa tulak tapi kada hakun tulak ya bagi sahnya nah lain kayak majelis ini kan orangnya bersambung-sambung wajar dibantu pakai corong dibantu nang ini mic di atas masjid nah di masjid masih kosong di dalam masih kosong orangnya ada hakun tulaknya diambil kita dengarkan diambil jadi aja sama ini mau sama lain udah mau sama orang masuk ke masjid kan diambil samalah lain katanya mau sama. Nah kayak itulah jadi paham urusan agama. Jadi Nabi menyebutkan tadi ciri mendekati kiamat diantaranya orang menghormati manusia karena kekayaannya, karena kasugihannya, kada lagi karena akhlaknya, karena kealimannya, kada. Bila sugih dimuliakan orang, bila kada sugih hina. Ini di akhir zaman inilah. Jadi ulun menyampaikan ini supaya kita berataan kawa mengambil pelajaran kayak itu leh keadaan manusia di hari kiamat aku jangan umpatan biar orang kayak itu aku jangan aku harus memuliakan orang sesuai dengan akhlak dan kealimannya aku harus meredam hawa nafsuku aku harus menjaga sembahyang supaya sembahyang jangan sia-sia. Nah kayak itu tuh akhlak kita bila mendengar kisah nangka ini ambil apa kelakuan kita supaya artinya mendekati kiamat ini kita termasuk orang yang hidup selamat dunia sampai akhirat. Nah mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini barakah manfaat untuk diri ulun dan pian berataan. Mudah-mudahan berkat majelis ini dosa-dosa kita diampuni bersama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat berataan diampuni oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berikan kita sehat wal afiat jasmani rohani kita sehat wal afiat. Allah Ta'ala kabulkan semua hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta Allah, minta halal, minta maaf lan pian berataan. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.